Петюкиннен сахам сире сайдыны, табылыны, тахарыны баргытер багаран туран эйге вери үпке харчыган Аллах тахарытын сағылыбыт. Студияға мен Мария Павлова. Кыхымы тиен келлі улам кыстыққа кирен хевит олата саңа жылбыттағаны чугахата. Харчы соту себелер олихин кыхынғы сыньяланбытын, аяммытын билингеттен бұланнықпытын нада. Слас мора долгунугар баран сыламныбыт ду Кавказ хайаларыттан сырылыбыт ду бейтер сахабыт сирин кере дойдуларгар гыньянабыт ду. Буманы барытын бихеха тустағы специалистер келен кепсиектере онна барытыгар қаянда харчылақ болуқтақ бұт манна инвестор хүбетін истек бұт. Аннаңнегінан қанық сылағы дойдулар ағастарын, туристары саңа жылғы күйтелерін истек бұтынненә. Әйгінің рықпын бағарабын бейге WhatsApp номер бітігер төхі саңа жылғытын бұланнатығыты, билеттергітін ұлығыт то қанна барақытын бағарағыты бейеға сұрыяларын. Кранусы тағығар сылағы дойдуға саңа жылғытын бағарағыт. Отчоғына хебелінеттен бұланнық бұтыннады. Қая дойдылар ағастарын сыныты төхіній бейеға кәпсияға туризм әйгетігер эксперт Юлия Лазарева. Бүті өкіннен, Юлия? Бүті өкіннен. Қаңа жыл бұтын намно бұланна әнәрәбіз, жақанна қаңа жылғы барық бұн төбе білігін. Бастадан тұран әйге қайы барағыттен вопрос тұруқтақ. Әбетер әйге әтөлі барағытту, мұраға, итиге, қаяға қайығырды барарғын ағытту, әбетер экскурсионы тұрғы барарғын ғынар болақытына арағынай дайдыларға барықытын сөп. Қолы бұр, әтөлі барар болақытына әйге Южна Америка барықытын сөп, ағастар Венесуэла, Доминикана, Куба, онна Иордания, анна барықытын сөп, онна Мальдива, онна Сейшела, арыларғар барықытын сөп. Қайығырдыр болақытына Арсияға, Донбай, Красна Поляна, атын дойдыларға Казахстанға, онна Турцияға, Турция морайда болбатақ, РГС-тен, онна Улудак-тен ғырналыжны курорттар балылар. Онна барықытынсы. Египет, Арабский Эмираты, ғалғына ұлта наға ұнық ити болбатақ әрәрі, онна әме әтөлі құтынсы. Қалы бұр Шармаль Шейха Тылла Хаус, Египетка Тылла Хаус болатшы. Оны Шармаль Шейх лен курорка мұнық закрытай бұқталарға ұрықтылы қатын сөп әтелері. Отчауына чөйді күнені қатын сөп әліні әтелі. Оны экскурсионнай турдар болықтырна Европа, олақан Европа ғабылақ білігін. Оны әге Македонияға, Северна Македония ден дойды бар. Сербия, Албания, Венгрия. Оно архитектура-то, ами Европа, бо европейская, аура-то, бар-то, бар. Только холобур Венгрия эре шенгенская визала. А тын дойдулар бо Сербия, Албания, Северная Македония безвизовый дар. Оно бары хатын сөп. Онна Турция вытын, ами стапталах Турция, сэната чапчир. Сайын хэналах аттэллер, кэгэн чапчиллер. Ол анық әттелгі ғыненар болақытына әйге Турцияны талықытын сөп. Турция бұдан чәп-чәке болар күгін. Турция қолы бұр әйге ғылас бассейнға, спа, мора, ұстытын күләде қытын сөп, шоппинг бар. Олеген то экскурсияларға да ғыде қытын сөп, итеді қоқ үші бай. Плюс онығыз, плюс сүрбе болуғын сөп Турцияға. Но Арден сөп. Арды білеметігер, холобур спа, бар. Арсияға Калининградқа бары қатын сөп, Европа гер болақытына, заграм паспорт үгіт соқ болағаны холобур, ағалар үкітті Велика Устюкқа бары қатын сөп. Мен тірегіне болу. Ғын атынан біле бұға қолағаны түхе болар еу? Популярны қайысқалар, аутотустика бірге Москваттан, әтті түнге, ағыз күнге, ікі кехеға, Куба холобур икки хүз отуттығынча болар. Москва-та, барда кирер. Перелета, медстраховкалара, страховка от невыезда, трансфердар барда кирер. Онна Арабские Эмираты, они популярны. Арабские Эмираты завтрактах хүз он биттығынча болар, икки кихеха. Все включено болағана икки хүз тығынча. Египет,
Хүз сүрбе үстейінші. Мен барта кейрі. Ити барта Москва-аттан. Атон Холобур білігін Хабаровскайттан, онна Владивостоктан бар болпыттар. Ата бігіден норбуд обычна Джекускайттан Москва-аға бараллар. Бұдан удобны болар, онна білігін ғынавыт Чачирини. Олен Москва, новогодний Москва-аны көрәрі, онтан Москва-аттан көтәтчелер. Күн бүгін Холобура Москва-ағы білет бігі болан көрәрі? Он әкті дейінші. Самый чепчики да. Она самый чепчики направление, а потом кудук Турция, это он это тенче ола. Самый чепчики да, это цен отте. Он идут до бесконечности, идёмся. Он на тот день уже нам нужно на турар. А ты на турар? Гей, сангачилга ханнера варарга нормально хотна, а ты не дойдуга. Білігін білсе қытын надо уже, білігін бронируйды, қыталы қытын бронируйды, қытын надо. О, динамическая ценообразование дейін бар, туроператор дарға барыларғар. Сенлара уларияр, Холобур бүгін 105 тыгінші, қасын 100 болан қалы. Спростан тұтылықтақ, экономическая показательтан тұтылықтақ, онына валют, курстан тұтылықтақ. Олейін үксе қытын надо, білігін бронируйдыр болы қытына, бұдан чепчеки болу. Декабрьға бронируют дата хотна, вдруг умнан кэхэн, то куданан сената уже атын болу. Мақсал Юлия Капсянингин, ата ханга жыл баргытыга рахта, чуэй байдык бағала хыргыты рахтын дед, бағарар болып кетке? Аннык па. Хая қарақытым айтда ду, хая деке хай харгыт хайыста. Онтон кранысы тағар тақсы қытын бағарбат болы қытына сақавыт сүрін кере сірдерігер да сыняны қытын сөп. Доғуя түрәвіт төлбөвітігер. Ол күрдік үйтен сынялың базатын администратордыра Марина Платонова, онына күнчәні Попова, бігі ғылжытты кәлілер, күргіттар атта, ғопытта, ғайынеттар үгі сүрі кәрі біттірі, онына самай-самай кере дойду, сен бір сақавыт сүрі дейлер, онны күті күргіттар? Әлбәқ сірі кәрібі болан туризм меніндені үйіттен тағаттан біле біттіе қада. Олығын төгіннен әлбәқ хері дойдуыны кәрияған отшоннан кейхі бәйтін дойдудуын сыналыр әбіттен мен өйді біләқпін. Қағыңыттан бұ үйтен ген түнялан базатын әй үлелетен әрағдей? Қанына бары онына бұ? Беге база бұд Вилюс китрак түрдің 100 километрге бар. Қораттан шуғас? Аға, қораттан шуғас. Холобыра кен кемеға жамчай өптір дейін ұйалар бағаларын істен біле әчел бәк. Оны күн айы жон бұғасы бұтыр. Кенелерден шуғас бігі бірге өрембіт олар бұтынын қытары тоқ Дальневосточный гектарыл бұпыт. Оның территория бұт наға ұлаққан. Қастығыл тақ тұрғы құрдығын ихін дебі құрдық бігі ұлсан тоқ. Бастан балаған тұтынны бұд, де тұтынны бұд, онтан бұйыл қолыма тұтынны бұд. Ол ендігер мәнні қырдық, история құрдық кәп сәйтеққа бігі үйте үйтенден апыт құрдық. Кекке жүгіз әдір жүгелер бітін күтті. Қастағылы бұға, чүріпчіға, тейер қаяға мұрыла аттығар. Бұл чүт үйтенігер тақсан, саңа жыл кәнеттен неделі болар әдіп Мас-мастан, мус-мустан, олоқ... Қораталығыттан хыньяна. Аға, жектедік хыньянар әдебітте қада. Үйтәмет қағайындана Дмитрий Никитич олоқ бігі келер бітін білен бір күн еннігер отты бұд болачы, оны тақсамы жы доғыя хыньяна ачы бұд. Онтон қанна барар бұд әбіте болла дейін құрдық қолыбыра. Аяна еңін жігінен жүріпчігі ұрақты олығын әтен ағар бұдым құрдық. Жамжай өптірге тақсан қонар бол бұп бұтшығасты. Кенелер қасты жәләқтір. Онтан қата ұру бұна Дальневосточный гектар берділер. Ол ғын қылғасты көпсәді қаденлік. Онына білген өтті бұ қартысқалары көрен ағарды бұт. Күғыннары да баран ғыннан ұқпытын әбе бітті. Ол ғын бұ ғанға жылдырға сағамай табығасты ақыр жәйті бар бұғала. Тол бәйбіт наға сөбілен оның сыңынар бұтын сөбілі үреті біт. Оның қаннар аманда жүгас достуыпна херге дейін қастығылы бұға мештайда бұп бұт.
үйтен нәхпіп болар бәйбіт. Қаған бағарар басқығаңе, ағайық қондыққа, бір қондыққа баран келесіп нәхпіп болар ден олындық база тұтылды бұта. Онтан сылай тақсамыд, күхін болын, сайын болын, күхін болын пастайына тақсамыд. Онтан бұлырын білі пандемиянан үксін жеғы олару болан қалбыт әде. Ол кәміңе перезагрузка ден проект. Оңырын бұт бұлырын үлеті әжіп бұт. Ол үлеттер бүтігер болағына, білі жон жиға олырын, қанда да туқты үлілі әбәт, қанда да кейі барар келдір сірі хуақ, сыңеландар барта хабылы ақтар әті. Онында тақсам бұт ол, мәндің проект құрдық оңырын бұт, мәндің бәйләрі бір әйгелек жоннар, бөліқтір келендер сыңенан, кем медитация құрдық, үңкүйді болын, чәйтінді құрдық, баран тақсан сыңенар құрдық. Күхін қасты дағаны оңырын ғар бұп бітті. Бес қас проект. Бес қас мәндікті бұйыс болы әді бітті. Оңтан қадары бұйыл жа ұнтықай бұтын қадары ханамыд бұлырын ұнды құрды тақсар жонына мәндік анан оңыр бұк кейі, олақ үшеді қылсы бұк кейі ден баға санаттан бұл үйтәмбетін Хағаланы рәбіт. Бұра екі тұқ келбіде ол перезагрузка ақылы бұра түйін жон білі оннықка нағады ерәбіт дейбі? Хамай бігі плюс бүттен, оны бігі бәйбіт, оны ол ұрыт хаджар бүтігер сәбілер бүттен. Телефон оқ, ватс оқ. Жә. Вот. Оны болағына мұскы маскы ұғын бәйін бастынаған, оқын күністері түйінлері бәйін оттынаған. Ол ғыджанын қолабыра біле кей физическе қамсаннағына, біле өйе ханаты ғыннянар, тоже айылқа ғыджанында, на бұжывайы мастеуі күрдің, ұрып көді өбігелерін олықтырын олыран көріңді. Онында кейе қадыр мандық, оттан қараған сылайар, информацияттан төбен ғыннянар, оны физическе қамсаңын әмечеп дегірағын. Ол, онтан бейін аға мандық бәйбітін, ола жүннәқ сыңдалан ден мандық әбіттемміт, мандық бар жомбықты күттірлісті әкбітін бағады. Білі, түгі ханан кәлдемінде, мандық осторияда үдіңгер баран кәлбе күрді күхін ұртата, мандық білі күрі қар теспіт, онына жа қошы күрі анаға ербіт ханан кәлдемінде. Онына ол онына қолыбыра бейге мандық арас кенкеме бейгеттен олық бұтырар бол батақ, но онына қаман тие қын сөп. Неті 5 километрді әхірге. Вот онына болайына бұлі хаты баран күхін бейінді болын, хайынды болын, хаты қаман келіған, скандинавская қамы, тарусқала қаман білі мәтеп дегіраған, ол әмен хадыр обия тұхалаған бар білі бітті. Ол оны күрдің санаттан жа білген ол, бігі күрдің әме бағалақтар бағалары болу, түркі қанна бараларын білбеттері болу ден ханамыд бұ, ұнбықаға тақсамы құлабыра бігі әме ұндық жаны күтті хана. Мандық бар, мандық туақ әме дембет үлләстері бік келін олыра бұта. Наға жөйді, отын білі, күхінді үгіз кетін масынытын да тоңырар бұлықтағы, еқіні гараж барды әбетер білі, трансфер ден өңе барды келін ұлан үджі баран, мейін бағалысты, әті осторияда дұтығар үджіңде тақпын үджі барағатты. Аха, транспорт кематын гараж тақпын, олғынан бұран бір масына керер, оны бұлырын дағаны құлыбыра әлбәк тек келін қоммұт боллақтарына, білі, анығы кемге маңық Наташа ден бәрде, оны қолбан барын арқайылдар. Оны хин әлбәк кеге келер барар боллағына трансферы беге бұхарары ғыджабыт. Опсай қолыбыра бір херге автовақзалғыңын мұнян барын үлдер құрдық бағарағаны бұт. Бұйылғы сезонғы чонның бар болуға, де? Бар болуға. Оны түхі кейі болан барық бұтын хөбей, түхі мұнистаны қас местеләғі, қаддағы? Жәрі. Так, балаған мұтгар болағына ағыз кейі қалы кейі батар, құлқұтық. Жек әргеннен барық бұн хөбей? Да, жек әргеннен да барық бұтын сөп. Оны болағына қыра компанияға ден екі местеләғі ол қолыма ұрқу мандық. Полу землянка ден болырады, бұл ұрқы сақалы де, ұрқы түріттер біт олар бұд делерін маңдық кеме қай. Анатолий Ганатьевштақ ондық де олырылар, оны көрім біт оннам сүйрерді біт, білі қырдық хоғыт тауын маға қыра барар, оны сылағын ұндық тұта, реген демет бағарар әрді біт, ол бұйыл ұндық әйбіт үліға хирен бұйыл онына ме ол қыра семияны, оғылардақ семия еген қолы бұрында кәлін түйін сөп, қыра компанияның барар болақынада, өбетер екі оғылық семейіне барылар, ең барын қонықтырын сөп. Онтан балаған мұт болағына ағыз кейі қалы кейіні батырар. Онына бола, отын күханнаққа онында кейі батырын сөп. Нәрі ұрыны тұрыран берігін, бәйті мен кәңен берін сөп. Ол ғылан барында самай комфортнай ағыз, өбетер түйет ағыз кейі. Құрындық, чоғылық қардығыр.
Ата сына чагар хайдагы. Холма бут боллана бене ол каратох бут кеттен бит малтаралы тынча. А так балагам бутгар болана билди тынча кетти. Оно билеген бу намно хаңа жыл бутгар хайыкпын хөптө. Месте ылыкпы. Саңа жылга уже жаннар айталган эреллер. Онна болла атан күнүнөн келен барар эрдеттен уже телефондан билсең эте битер инстаграмга бий бебет үтен кенкеме түрдөн истен страничкалахпыт. Ол онна хурида катнан деп кетекпитин сөп. Запись сагаланды. Катырды пока. Баллар. Баллар уже айталасыпт жаннар. Бир бөлө хурттар бута. Наши. А то были янкердер жон бирер жон бар болалар донна были. Багар ол охоттору така ханда көрбө та хатава так жоннор. Телефон үгүн киле суух кетиги жоннор. А так онно администраторда постоянно бар болабыт. Чуга серген ол гынан баран беге сылбы сорып күттен именно бэйбэйни көрөнөн карынан алар деген. Колбара ол конечно билеген билеңге туакка биле бартын белемге оңорон берер тоқтар әлбәқтер. Қорат тағығар жүгістерген болын, рақты болын. Барда условията бар фотозонала әнсірдерген деп көп оттақ көсті әкілдер әлбәқтер. Бейіне еменні ол, итінде күрдік, бәйбі күрдік тоқтық. Экстремальный дек қады. Экстремальный дек сіңенің бағалақ жынырғы. Анан оңғылы бұты. Олеген қолбыра келдергетер оқ оттан берек бітін сөп. Оған баран түйіңет түгер, кейіңет түгер, бәйәт-бәйәтін жағана аптен. Мас бар, маға қолбыра келдерінгет отты. Мұз бар. Мұз бар, ұу бар. Просто ол оттыны өттігер, асқытын, өргітін, көрін өттігер. Мұнды келінгет бәйәт чист олақ дек. Мұнды... Же тұрғын. Айылқаға келінгет. Өркіт өріттер күрдікті, үйтен күрдік, бұлчыттар күрдікті, қайттақты, сонды күрдік келінгет олар өкқытын сөп. Наше жоты бұ, нені де кәсәйіпке күрдік әйге бұ, әтінен әрі ғыннямаққа бұл өй мәйі өттінен білі чәпдегірді, сағыланы еген күрдік туған ұрағытте қайысқа. Оның түрі проекттер өссе бейі бар болаларды. Бұл перезагрузка ден әдін әрбүкіт күрдік, бұл рүйін ол пандемия ғана ата болады. Бұл бұл ана жыңар бейі бағасына бұттен арас мандық бәлірі бөліқтер бағаларды. Кем чәпдегірінен жарықтанар, медитациянан жарықтанар, йоганан жарықтанар, қамынан жарықтанар жаннар. Ол олар келенлер бәйлерін тұқтырынан келен мәндік ретриттен. Ол оның ең күрдіктері әме өрік өтік өрсек біттен бағарабыд. Оны бігене айылғабыд барда 5 жылда. Еті японская методиканы кейі әлбаға білері болы. Синрин йокаден бәрде. Аңырдас кейі 5 жылдаға айылғаға ғырттағына боркуто чөл болыр дегеда. Оны беге федеральный реестр туроператоров керен тұрабыд. Онтан өсі аген бұғытынан ден құлыбыра хағалағымыз жүгінен тоқтан хағаладына де. Японский дом кенгеме ден Татьяна Березина ден авторская школалағы ен. Наға ұғылучу тоққа бардығыр сүйрер көтір апшайстыны үлінен жарықтанар тоқтақ бұттекені сатрудың. Салаячыла. Ча халаячы бұд әйті. Да, кені бардың ұян кірден маңық тәрие қаден, да. Оның түгіннен жон тон маңық тоқ керер, әті керер дағын ехін олыққа келдері қөп дейіні бұд. Наға шүге, дәті өпсенен әйге білі, қайдақ үнді қанаға кәлбекті білі, бәғат үгістік тағаны білі ғытовай бәлем турдарынан Таз дойдыларға ең бара ғырыттақ күтті. Оны көр бүккіт та болуы, дейкен білі дойдылар бары бәлерінің шүйдерін аттан көддірі хатыр болықтары. Оныттан туы қан аттын бұл маңдық әкәлді. Жәкендік ғылдарға бейге үксін таз дойдыға маңдық декариум дейін бара рәті біт. Тоға дейті қабілі көнері ғыджан ғала атақ бітті. Оны қанның бағарар серге туристарға Қаттан ол ғылжыбыт дойдудығыр декарь бұғытынан барары ол ғатын қартығына. Білі, иеттен олықтырын бартын көріғын болдыға дей. Білі, туық үшігейін күрджігін еңінде біп күрдікті. Ол ғын туық тек қабы түгіннен білі барын епетім күрдік керейбі, тұчынның білі сақабыт ұғықтан ер.
Антон, манна денетте ка биге сахабут сирин территорията ахрулаханди. Биге се наха хеблян кихляка хеджабут. Жаңыга бар кихляк турфирма, он билин келин ити пандемия болан элбаки ханнада барбата болода. Антон, манна денетте ка ти жигинен туристтарга нандин туппатак объекттар болади. Олгынан барын. Біле әме өтіп жолы атаққа, біле бағалақтар бар болақтарының тоғы хатаны хуағай дентен жа маңық баран ехебетті. Наха шүгейді. Барина Күнчәні бүгін кәліңі жетабықтар мақтал, әжелағыт сайдан істін, сахабыт сирігер тапталбыт барбытығар дағаны кәңен ұлаадан істін. Онына бағардар ұтты кәң еқті тікен кемегәрі бол баққа атында дайдуға әге бұхын елін кейінергі тағылда тұраларғар бағарабыт. Мақтал. Мақтал болын. Күнді көрәшілер беге бері бітін халғы бұт, салғы жаңы ұлығын борулағар ұл жүттіргіңірабын. Жекерген егер бюджет ағыты финансовай грамотны төріте боларын беге бары өйдіоқ тұстақ бұтынын Юмшановтар жекергенге ұл жүттіққа. Сарсердаңы сағырғаны күтті үлеуі үйгер. Юмшановтар жекерген хоту жаңы ұлығын бұрылақ селенетін бір тұтақ ғала. Икі қырықыз ұбайдарау студионыны барықтарыттан төріппіттерін түрін көмілі әтчілірі. Жекерген ғыпсая үрбе бес төбәсі өйі көрін 10 тон доқуат келлерінен олар олар. Айын үй тұттыра бұд көр. Тұйықта тақсалдар, бәрі қалып тұра бұнды. Оттан иде болар, иде тұғы. Бейт. Үксе сүйі тұғын. Тегі сүйі нен доқуат көрін олар. Бұлырын әтті тұң 900 жүрдін тұттар бұп. Менің нәр апрель бүтеге кеттен, октябрь бүтер бүтен қалылдыр. Күрері қылғыс береме тұттар бұл алыр. Тұттар бұл болыр. Ойдың, бұйыл бұлан ұжы 9 тұң 600 бионтан тағат дұпты. 600 чекірдің жоғы тұттан дұпты. Хайын тұттар. Апрель хүріп бі 6 тұттан тұттар. Күн оператив өгінен әйтсе бе? Тәңір хүлбәді тұржы тұда, мүдәлі шы? Мүдәлі, ұнта. Онтан тұң үйкі бара бұд. Тұң үйкі бәйбіт тұптан көп күлі ақұратта. Атыланым ұйғы үшті түтін шығды доқы тұңысты бұд. Натай бартын бәйбіт үлі дейл болан, атын кейінің немайда бап боламыд. Осынымына қалар күлі тұқ бұд. Онның продуктаға Десе бұл осы ең бар бұлың, тарақтар бар бұлың, тарақ бұтқайы білеп бақты, онтан мәтті көмінчер білеп. Үйт тұттыра ғана қамағатық сайынғы кәміңе болар. Үйт сыйға тегенетші түйіндері күніштері үләлі. Кефир, йогурт, онтан датын миннегес продукцияны оңырын тұхары. Бәйекені аттың миннегес болмаға. Нәхіленіне қамағатық ғаларден үлігеттер үйрелері. Ну, бери меня, а вот я упаковку на урок. Ну, наверное, мы брали кефир, он еще упаковка йогурта. А, йогурт. Ну, а ты как амагат так брали, да? Бұл білген кейден тұрар. Ағон кефир кейді, ағон йогурт кейді, оты түсіөгей кейді. Бұл бүгін бүтер, олы бұра. Күннеті бәйе продукциятын хелек мағыныңыр кейре тұрар. Түхеді кейін хептен ұрақ сыйыны үрдік болыр, бұрлақ мағыныңыр көтер алыны неделі ақсын продукты кәлірі кейгін бұспат. Нәхіленіне надияра барыта бар. Оны тағынан саяпқа құмыйан жон бағатын ұчуаттан ассортимені кенеден хеллер. Продуктар кәлдерері үлгі баца ғұрупа атара не өбіт. Бұ тұғын, жиғылатығын тұғын ұйан тұран маңды көштар күні барытын. Неделі айы бе қыманна туақ кәлдер. Хаңа әбе ас кәлдер әмелі өтінен. Оғылды қораттан қалбасына изделе, фрукты, овощы кәлдер. Жауылғына табылдығына Вот он килет облеген, мягот то он икки мяг.
Юмшановтар Ники Бланнара киен. Саңа жевитін туттан кейдевіт тағаны, аны саңа хотон тут-тутынан жарықтана бүттелдер. Отчоғына сүйі төбетінде әлбәт ехтірі тұрттаға. Атан жаңық қанарын атылыр. Я не могу. Барулах үлхет жонугар, иннекетін дағаны сайда, кенгі, чечири тұраларығар бағарабыд. Бірді әннат күрутын аңыз аяңның бұланыны ғыджар болаған келдер. Оннықту, хуақту ден бүгін бігеға мен аңызы әжітім кәпсеға Мария Столярчик үсіға күн күбейс. Иетте тағарыла құрбанне татта қасчыт керек қо Маша төкінне. Привет, Маша. Үңгін бүкір мақтал. Чек әпсе күсі әннан мән тоқтава күн бұлақты. Ете путешествие туынан әпсе детақтыны үсті күні бой әпсек бүні. Қайдақ бұландығын ете? Сылғы қасты дағаны онына мәнна баран кәләғын. Отым, білі, күх бар бұллары баран кәләғын деймін күндік. Туғары көхіндері баран кәләғын. Оларын, мен әтеқім барын бірі, путешествияға жоннор барбаттарымын біричінеті бір болар. Орду қатшывыт хоқтен. Тоға дейтірген келі әдбеттен бұланын аваттар. Келер бұланына қандығыра мұнюлывыт қатшынданду, қолар алғыста көстін тақсывыт қатшынданду баран кәләрі кіналылар. Оның бұл бата әдбеттен бұланыны қанада. Бірі сыныты төңі, отелді квартиры ұстар болақына сыныты төңі. Оның тағынан білі экскурсияларың сыныты төңі тақсары. Бартын бұланынан финансығын бартын токудан, әдеттен бұланынан бірі қанады. Оның болағына үлелерге ол қатшыны бар ғынарға дағыны, үлелерге қамданарға мотивация болыр. Оның тағы жүгей. Меға, қолы бұры білеген, хебілің еті, квартирамын ұрмауынан бүттім, аңамыстын алауыд, оны нолға түсті бүттеуі күндікті. Оларын, оны мен қаябаққабын, қанабын көрбәкке деуі күндікті. Саңа жылкәнеттен, әме очередной деқада, кәлер зимовқа барық бұтын бағары бұд. Бұл күсті бар айтшы бұд, ұрқыттан практикалы ретебет, пандемия негердері 2016-16-та Әбетер балтара, екі үйгі, хасқығы дейді, күлін күтіргі дейді баран қалы бұд. Бұл әме барық бұдың бағыра бұд, оныңдық, күтікті пандемия бүтеуін кейік әтеспет. Оны көддіққа жон ғыджар, инстаграм толыры путешествие. Кемірі Турция ғыджар, кемірі Грузия ғыджар, деуі күддік. Ол ең ұлақан маңдық қатчақтары хембе кейтумнон хөпәбді. Ресиеттен хамылек көппәт тетаққа әме үхіс дойдың өңі барық қағып. Қолы бұра Москваттан Денпасарға рейс соқ болығына Дубай через мандық әрген барық қағып. Ол ең че мандық тұғығар, қатшытығар әме қыратық үддән берер бұлайды үхіс дойдыға сүхірден бардақына. Оларын хем бір кейінлік вұқат болар әбіт. Оны де әрдеттен бұланыққын, қатшығын ағыныққын нады денді бәйінді әттіңді. Түхеніне қолы бұры бұхаңа жылынына чатық сүннюға болуыда. Түхеніне әрдеттен құтшынан ұдық бұлайды. Қолы бұры еңі қолы бұры түхе үйінеттен табылылары. Әті финансовай курстарға да дәтәлілер, кредитні кооперативті дәтәлілер. Маңды қыры-қыралантан ғағылы қойып. Қолы бұры бүгін кофеттен әкастынақ бұны. 2000 бүйіл көбайым ұжы бұп путешестеуі бар керер. Ол тоқа керер. Қашылек қадек қада. Бүгін такситтен әкастынақ бұны. Хаты қаман тиддек бұны. Ол әме маңды керер. Ол күді қыры-қыралан ғатын ұйға ғылан арығар бағам өлбе қатшы тақсыр. Кейі бидді пүшестерден кәлер қатшы тақсыр, баран кәлер қатшы тақсыр. Ошен түгі бәлігіні білі, күннеті қыры-қыра хумманы ұрына не еқпінады? Да, ұрына не еқпінады. Оны тұспа, шот арына қынады, дұқылы бұры онлайн, бірбан онлайн ғардуда. Әбетер, оңдас мандық, кенбер оңыстан барыңын оға не еқпінады, деп күді. Етіндік тақсыбыт тоқтары, құлы бұры, оңына қасыны өрін еқпінады. Кейін мандық тоққа наға өрінер.
благоденьня. Таксинная хаджан, тургенник, ластик барарен, холоврада. Ханнера, джугалерин косяры, он на тена хаджан, холоврадиан, растансамака. Он улягар хаджан, холовра, ассакастан, хигенда. И ты не тена кастанан, окарте джиртен, астанан ланчбоска, уктам баддакана, холовра, имея ол балтратен челах, экономия волар. Ол балтратен чан, имея только путешествие оган. А ты мне была источник дохода Эльбах Пулами Хади, он убил источник дохода Бемера Хачимден. Бо источник дохода. Да, хаста это кире, хло улем кире, блогом кире, тун кире ди. Он охло вра Гринвега, эмюле ливин, сетевой маркетинга, он только вон кит бы хачен Бемера тут там. Олата, он только вот мин баглах, сенелах, сумкал, нахпунсеп, косметика, нахпунсеп, тас шуба, нахпунсеп, холоврада, эвитер путешествия, нахпунсеп, олин, эти анан минен бейбер, тут источник дохода ден тохтахпун. Он на туспа шуатарнан он на он на туспа карта лахпун, он только бар кирер, хамнахым, он только кит биттен корем мин он у бейбер барыбн холоврада. Он эти сфера, эти Кайска бар үлелейд бер, мекеме мотивация болар. Вот, былан нағым боллағым. Онта қолы бір етен, өр бағай бола барағын, де бір үйді болдың, бұл нәші қартысқылары көрөбетке оғылар күн үйдже барағын, балтарай болағын. Ол кемне, әте үләген қайдақ маңық быланыңы тұруырағын, ән қоққар барды. Бастан, әте, екі тенші 16-ға Тайланға бастан кісті барар бұдығар күрджік, онына білей тұр тастыретін бұла жияға де, оны мұнынан барамын баддағым, оны ол барбы кеммер тоқтан қалыр әті. Бәм хоқпын, үлі хоқ бұлла де. Онтын білеген күн бүгінгі әмеқа, тоқ бар үлілі қайысқа бар жоннор балылар әпетті ақ жоннор. Кондитерскай бар, қолыбыра управляющай бар, үлі тоқтауат, онына хақас барылын бара тұрар, беріле тұрар. Онлайн курсым қолыбыра онлайн работа біле. Қандық бағары точкаттан хаджан үлілі қын хөп. Қолыбыра ол жығын ең ағытанғын онлайн курсын өрнәтшілерген консультациялы ғыды қын хөп қолыбыра. Блогым үлеті әме тоқтау бұд қолыбыра да. Қандық бағары дөйдіттен реклама тағырылыр қын хөп қолыбыра. Рекомендателер балыларын тұқары да. Еті күддік қолыбыра әме енік бұқат бар болар. Қас бейде қайысқаға әпеттәң жонлар бар боланлар, өнтен білі бір-екі күннен тұтылуа пұлла де, бұл барда қаста ғылмандық барда бейділен кетпечегінен ұрылылан білеген бар боллаға де. Олеген білеген қанна мүті ұндық пүтшестіға барықпын бәбір көңілліқ пінсіп. Наха шөзетті дәрейі кітанаға деп болаға де, бұл аннағы неген болаға де. Оты тен, оғыларғын олық құрсын бұғайды күп күрәжанлары күбінің дағаны үйдзе бар неғанде. Қастақ болын, әмір әмпәт болын, осколалақ, осколата оқ болын, ұлан барамын. Бірін қататы онлайн үйерің оның ғайыр болақ де. Оның әйте, ғаңа жылқан әттен бейі бары өттен нар карантин болары. Актировкалар, карантиннар, хағыланалар. Онна ол кәмге әбетер зумынан үйренәлер оғылар, әбетер олықты үйренбеттер дебі күддік. Олин, әті кәмге түбәбет бейге, хасқыға дерігін бейді үйрі қоқты. Бұлі Тайланға қасты ғыл болан барар бұдыған, әтті ғыл болан бар. Онны сқолы үйренәтшілер әлбәқтір әті. Онны құлыбыра кенегелерін үйінілін бар бұттара, оларын ватсабына білі үйчіталарығар ұрдақтарын ұйталар әті, жиғолерлерін ұйталар әті. По факту, мен нәкел біттері үсірі күн осқолаға үйренмекке қаябыттыр, көтіп біттір, үсірі күн. Құлыбыра бар батақ жоннор, ол бейі ғыннянар, балтыра ғыннянар кәмегер жиға біттір мәнна құлыбыра. Оғыл кәмеге иммунитетін көтіп оған? Иммунитетін дағыны көтіп оған. Онында еті оғылыры ұлан бірағын ден, бастық өчірет кейінлерге анан бұллайды. Бастық өчірет кейінлер мұра йод хапасында ден, күн өтін көтінді ден, күндері беймін көмет оқ бұллайды. Бір квартираға тұмына қатар бұтты да, квартираға қатар бұтырайлар, на еті түнді көрінді қана тоңағылы деп күдік, қадар кеятан баланста бат, температура батта. Бас екіз класс бұйыл. Оны де ғылын қалы енден көттама, үйгістері піттер онтан көттан алады. Басты класқа бұлырын ұжы ғылы өппіді. Тоға кетірген пандемия ғағаланан, өсті әбетін күхін сіспетін тоғытан жияға домашыне бүчейне ғылым бұд. Адаптацияны асты бұдты, аспаты бұдты ден өсті ғатамын бәппен. Ол ғынан барын бұл екі күн
олар көттерін. Оның көттіққа 5-5 тенақсын кәті оны үйтен ауды. Продленкалы ақпыт. Продленкаға педагогтар нәй үтдік қайылыр. Өретелер оғылыр, әбейі қылып. Роскула үйдәуі тақтематын продленкаға қайылыр. Еді қайысқаны әме мәндік бұры чайдығынатын жаңы тоға детірген. Бәімді нетбен тибет, оғымын дағынауын қылып үйдәуі тағына мәғуі мейінден, қолыспын көтіғуі мейінден мен қадыры бәім бәбіттен тұттына бұн. Ол көрете... Көрсіпа Ол контрольный қолыбыра аналиын мейқы ғыппыттарын продленкаға бұл ауыра мандық нөмәдді ақ көрін қандыққа ғыспытын, әті пробелы үсік үйінден өйдетен беріңден көнді өмін. Әнді контролға үтшігі, контролға үтшігі. Анал тұханнақ жан жарттанар ұддық болла әді. Оннық бұл болла әді. Қолыра бен дәне педагог пүн жіңе. Оны настроим ол оғовын күтті басты кластан хаттан өріне бен осколын де настроидда қатым. Оларан әдіндік решение ұддық әбіт. Бұғарыны продукт әдіңі бар. Бұл ұйпыттар тұр фирманан Бүджет күттен тұтылықта, оны бәйін төйін түзәс күттен. Мен қолыбыры декориум, ғыненір бұн нағы білімін. Бартын біліңгіттен үжі әйіл февральге қанна барар бұн кия айы, кирен ағы бұн, қандық районна дағын үзі чай бартын ана. Қанна барар жары? Балига. Ақсынеге балига тоқтар рейстер ағылдық тақтар. Оны ғаңа жыл кәнттен олыңнюға еңен қолыбыры барары бұланны хиджабыт. Онына ме бағар папутчикта дақту, бағар группалақ, әбетер елі бәйбітту барық бұт. Оны түйе қарчынадың білі бұ орты ұтына? Балига чүгейі ден квартира сыната чәпчеке. Сука балтыра тәнчайын деп көддік. Ондағына масына арендалығын сукаға 9 мәғағын қолы бұра. Әді бартыны көр бүтім әп, әбейі тоқтары. Қыз бартын білер. Оны қолыра международный права алағын ғайыптан. Оны ден масына арендала тақына төхім экономиялақ болыр. Қанның бағарар пляшқа бейін деген таксилын баққа қолы бұра. Заправкалынаған әрі болады. Оғы мандық керейлеләңін дейді дәветтір оның оғыр дейбі көрдік. Ота ембе тұту хатығын бәйін безапасынес бұйтынан. Оны чейінің масынала қырттақына төхәмі тоқ болыр, экономиялақ болыр. Біттен бір айуыңы хаджақын хөп, екі неделі ұбутқа олар ұққа хөп, екі неделі океан күтіктір тиен океаны көрек қөп. Ота те, аңды дұтағы праваларға туқынады не? Ағияқ, оны госуслугаға бар. Бәйім праванынады. Оны тиен тұттыраған госпошлина төлігін. Оны ол праваны ағияқ қонуғынан бәлемінен берелілер. Бұрстой мандық бұлыр. Әне гипетка қотыр тағыта жүбітінде бұл мандық көрі әтшіпті епіт. Икі кейіғай гипетка сүйіс түгінші әп болуды өден. Әті сүйіс түгінші ден кені пірейін келерін тұрынды келер бәкке дұу баса. Оны қаған барын мандық қатшы ғына теркәлігіне мені петтивін тұқтен. Ия петті күтіттен тұтылықтақ. Кемері қолы бұра толыр хүджен бағыра. Оны кәйі бәуді ағылалылар қолы бұрада. Оныттарға қолыры әлбә қатшынады. Мен кәйі ағылба пол бұты мұратты. Бәйім печетлением, бәйім түгім түхәмі ғыннайден өдәбілдім. Оны ағылын ағылан қолыры ол жүзіне чоктарын хүтәлілер, әбілейманды магниттарын хүтәлілер, арафатқа ағыл бұтым қолы бұра. Олы мекімді кәппәт, Грузияттан білі тоқ ағыл бұтым папаға. Оны түкәмі ме ғытар деп көді қолы бұра. Бұл қамия. Оны месті қаян. Ұлан ғытар. Ол ең ол кәрете аннара бар қолы бұра көстюлері қарыққар қатан қалық қанада. Ол кәрте оны түкәті оддық. Қолы бұра бейі... Қартысқа түйерің болады? Конкретна ғуманы примерден әттіққа. Қолы бұрдан әттіққа бейіте оныға сыллаққа. Ия, мен Лаура Луиза болан бар әжіп бұт алта дөйдіңден Юго-Восточна Азияға да, Гонконгтан хағылан. Икі оғы, икі ұлықан кей. Аха, икі ұлықан кей, икі оғы. Ағыз перелет оңыр бұп бұт, Джекускайттан Джекускайға дере, ағыз перелет. Оны тұпыт бұланы маңдық мегаполис, остров ғаннен әвіт. Мегаполиска үс күн айманы төйбіт, онтан островқа тен ғаннен әвіт. Икі неделі, ондық ғыджіп бұт, балтырағы ғы. Онды 200-тінші бар ағып бұт, балтырағы ғыджі бұтығар. Пірайы 116-тінші тақсы бұта, олада ортатынан бейт перелет, бейт кейіға 5-тінші тақсыр. Оны ғамы ғырқан билеттер Джекускайттан бар ағын, оны Джекускайға кәлі ағын. Анара екі әдігер 5-тінші лағы билеттер. Олейін ғамы ғырқан мантан бар ағын. Оны түхі біременіне атлас бұққын ел билеттерге бар? Әдел бұп бұт, ноябргал бұп бұт. Хәтін неге ұлан барым мұт қолы бұра бейі ғаңа жыл кәнті бір. Әлтсәті, екі үйінен әл бұл тәйпті. Балтыра екі үйінен. Төхіннен әдден әл ағын, өтшіннен чепчеке болар.
Он чугатан, а урку кудук то хог блигин. Горящий тур и индиан понятие блигин хог. Билет на это идёт турер. То есть нен отчим, хамалёка месте, отчёнан калбут местелар удданиеллер. Котёны не на кун аллахтана. А че блиг урку кудук кудук. Да, урку кудук горящий. Чартерне рейстерин хогтар, олиен горящий тур и индиан уже катаспеккин. Он тот тур нам барары чугае ден балемне комфорт булладия, колора без уста хотель гетиен хатар ахын барта бар колора долгуй ба поллакна. Бен барарга ревете бир ке ола барарга чугае. Ано колор капристара ден колора таз дай дуга каяваттар. Ахы еветтер он бен астыгын, олин квартира апартамент. Бен плиталах им волан бодан ордук палади. Олин, эти путешествия бюджета барта тох. Аптикатын тан тутулуктах. Мақтал машын хандри хенеди кәпсәуі кенген бо аныгыз... Әсірі кәсі тұрға. Иннеки даған кәпсі аяннарың ата еха біле алғыстақ солың ағас боларғар еха бағарамын. Мақтал. Оғыларың үгісті дойдыны көрі тұрдыңнар. Мақтал еха оны халғы күнді көрі әтшілер бе кілгіз рекламатық табылға барық біт. Саңа жыл бары бұтығардағыны самай күйдеуілі әкеті хелі әң бірханек бұт. Ары ұратытық атынның көрсек бұтын бағарар болық бұтына қанына барық бұтын сөбей. Оны бейхі кәпсияға жекерген тураген сатын қайықата Екатерина Кириллина бейхекен екі қыл жүтті кәлі бет. Кереққа? Кәте төкіннен? Кәте төкіннен ашын. Бастан тұран күйінгі сезонға әрдеттен бұланыныр ағамай табудастақ тегініңін. Ол еттен күйінгім ораны бұланыны бұлаққатынан береген алтын нейттен жағаладық бұдына сұйады құлып. Күйінгім ораваттан қастағының біле дойды білейін ағас, әсе ғарапынларын кәтәхер, арас формалистарда, конечно, кейер кетақсырға документ нада, прививка нада, қандық авиасообщение это уже бар, прививка, прививка того, что нар ВЦР тут танки ректор не обдают дуартан, Таиланд, Доминикана, Куба, Мексика, это куда экзотическое это дувра, хаях пунцка всех пунцев, Шри-Ланка, Ролбута, он это бай хостох тех, кто дойду я кое-кто Мальдива, ага, спалиги. Бірген атылай аққын сөп, әрдеттен бұланы бұл аққына ғаңа жолға ғыны дәлі тақсыр. Әрдеттен бірі самолет билеттері тарифтері мұны тоқылады арас болар. Чепчеке билеттері әрдеттілан көбейді. Әрдеттен бұланынан бюджеттің көрінен билеттергенен әрді оны тұр оққын сөп. Өчеуіна экономиян олықынымно екі түгіл қайбір ғырғы Ханга чолга тариф тақсар, онна олеттен күйінгі периодка ранее бронирование ден опция бар. Қобыр тур операторда әрдеттен гостиницы бронулар, билет оққа чартырға билет бронулар да, оннан тойдырын әрдеттен скидкалақ күйінгі кәмігаты бұлғар білеген. Ол скидкалара қобыр тойдудудан тұтылықта, хорық әрге 5 бірігін болған сөп, хорық әрге тұрдың 5 бірігін болған сөп. Ол дегіне қонның скидка өлелер, қобыр Доминикана, Мексика гостиницалары оның ұлғанның скидка оңыратшылар күйін кәмге. Ханға жылға, примерно католической орғоспа кәнде ғауынар әп, новогодний сезон ден болар. Ханға жылға ғаңын сезон. Оның қолы бұр біленгі тұрғынан Тайланы көрдіққа, чартырны рейстақ путевка, примерно бүйін жұттан сағынан бір кияға. Это қолы бұр үкке болан барар бұл ақытына, бір номерға үккен ғыдар түгенге тегер. Бір кейі соғыдақ барар бұл Оғыларда ақпарар бұл аққатын оғыларға мен скетке көрілілер, қол бір кендер билеттері түрілілер, гостиін сауылғаны әбетір босқо, әбетір олған мінің чәптетелі ағыл ұрық тұрын сөп. Доминиканыны көрдіққа, ғаңа жылы көрсірді барар бұл аққатын оғыл бірді, примерно әтті оң оғын тұғыншылар бір кеға. Әтті билетім кер Дополнительно тұқытның үйін оқытының ады, Москваға дейлі проезд күт, оны тұттар қатшы күт. Экскурсия, тұғыры қаракай шопинг, сувенир, енде күдіктірді. Үчіге дейін, қолы бұрды Доминикана дөйді түгір, үксен курорттара
все включено в концепцию нужно. То есть анкира хаджар, королюринки хаджар, анимация, инкю, бити, а раз были спортивные даже программы, фитнес программы, анкира хаджар, хараталвар. Вот это там кобра на рабар аргатыгар, и бар аргат, чё, агаях экскурсия влога, он на карпи сувенир девкут, блин, еще и удобный бай. Кобра Тайланга, юксин, он ну гостинцевар, хохтар, юксин, бирахлыктах, оверен были хюрюкотюча. Таиланд не интересный, мы были раз или два, вот это гостинца Паккаре, на Архандра, он нам наджаты, он на халлахаруктах аджалы. Вот. Мексика, Куба, Доминикана, че генавара биркерете. Это на огонтенча, устер соустах, все включено в концепцию лага синца, а не на коллега, то есть сама джилка. Кирбит так сыл джанга, да. Сюрюлях, катуля, саньянга, мен был ван туго, этих маром, горнолыжный саньянга. Это сноуборд, айгар, көгіні қаяден аттығын ұсылығын әді. Россия әнен наше курорттар балылар, сыныларды дағыны чүгей, қарт, түхер, әлдіғ. Хатаватты бұл вақытының қол бір үйренер дағыны доқтар балыларда, осколылар балылар. Хатыр бұл вақытының қол бір расты асылары, фрирайд дағыны бұл вақытын сөп. Әді, бігеға хақа әрігер тоғыра наға білі бәтіқ, наға қаябатық направлене әді, қол бір ғынневан өттітті. Үксін білі түмні хақа әріттен кейі барды ғалас мұраға бар ғатыр. Оғырен, қол бір дойдудынан көтдіққа Ресиедінің имен әді ғарналышына ғынневан тұқпай, популярнай бай кейі бәті ғаджар. Әмей оны әрдеттен, әрдеттен ұлақ бұрын ұлғыр. Әмей әрдеттен бұрын атаққана үшігей гостиницалары білі үшінік ұдамырғын ағалық бүтінсі. Оны қол бұр мен сөбелем әте, әте Красная Поляна солчығы бәрді. Қол бұр мұна үші инфраструктурала, бұрты сабыз саңа олимпийскі өңі көніттен білі қалбыт бұрты гостиницалары, ресторанлары, канаткалары, әйін ұлық үші состояния лақтырсып. Оны Наделияға баран кәлер бол вақпына саңа жыл күрсі. Примерно 35 тұхыншаға путевкатлы ғықпын сөп. Әйті Москваттан әве перелеттақ әрдет ластықпына бір кейіға. Оны ғылана әбелілер әме Джекускайта Москваға дере проегін. Оны әттін тұғын анара қайығардыр ұрысқоттырын. Оны қол бұр тұғы бұланықпынады. Ски пас дем бар әп, ол бұланы қайығардыр бір канатнай солғы бұлі подъемниктерге кейлер пропуск. Үксін оны қатшы бұраныр, примерно неделіға 10 тұхынчы бұланығыды. Бен снаряженен хоқ бұланы қайығырын, сноубордын хоқ бұланы оны дейін прокаттығын. Бар бұланы үйтже бар әкінсіп, тока білеккен багаждағы ұлынырын нады әрдетті. Ол күрді Красная Поляна. Бұдан білі тұқ ғынаты чәпчікке ғоғу сүйін қолыбырда Кавказ курорттары. Қолыбыр Архыз, Дамбай, Апрель, Брусия. Оны мен ғачай трассаларда қолыбыр Европа ғамай үрдік точкатыларды Эльбрус қайтынан ғырлан түйек қынсы дейін күрді. Ғынылары примерно чашүрбе бес тұхыншаға неделі тәңгі бұтылқан ұлық қойып. Әмі әрдеттен жағынныққа, әмі үкі болуын бір нөмір қолырда құтына. Ол күрдік. Олық бұтыттың ұстын ер бұлғады. Тоқты бұл бұтың ең бір жон айынныр, кәлер барар. Олығын білі разные дворта правительства, время туризма, хайнера, тылвар, кубита, тылвар, да. Он на каз бирди дойду, бейдет успехи вилля. Юксин, колбор тахсарга, билигин вакцину ко джилдер. Россияга, Россия вакцина вар тан спутник, почти дойду габар тыгар он ага, спутник так полохкан. А тан вакцина вар корюк Канада, колбор атан, ну, хорок бы тур билин эндер, хорок тур билин метр. Он бы ехал кэрен консультация лоя кэтэн сэ, об тух кэтэн сертификат кэтэн иджа кэлэн. Сюрин тухтара эрде билнэра тугуй. О вакцинация, вакцинация нхох болуана бэлэ өт жывдын тухнан туху кумаға билэллэлдэ сертификат. Об сертификат бар сэгэн сэ, эбэтэр эбэхэй ПЦР тест. Барын энэнэ үс хону кэнэнэ хобур туттараган, мутуган бэлэ тух негативнэй бухтақ.
Он на документы тюрел бьет. Арай просто тохтовар лохпутна, да, таможенная декларация, ну, тор простой миграционная карточка, тор лохпутна, белигин декларация здоровья дембар. Каз дойду айами ирдебиле раз-раз повар, уксун онлайн были сайтаргар кирен тор. Он на мебихи кеме беребит, консультация лобит, янка демирях принесет. Уксун тун английской дим был вади, малхиттен хорохчан были, то вот беда пулана бихан, и талач вар. Ата страховка эттюле? Оверен, каз бидди туристскими субъектами страхование от невыезда дембар. Ол страховка, че примерно колбар 100 человек турга и 200 человек билик пова. Гнамбаран колбар тугун тойдуна болнагана, бейне джан каллаккана, че динар арастыгынды болвады. Оннук страховой түбелтелерге, кини булана эн расходтар күн ойнар бейде. Колбар билеген 100 человек дөлюбін, гнамбаран кэнники колбар хасын көтөрі туран тест кухам был водот, положительный тест келле, а там барбак был. Штраф 100%, тен бивет. Он нук страховкалах пулаккана, эрде үсті хинча төлеуінгін жағымы пулаккана, ол путевкан ханатан эн полностью компенсация алылаққан өп. Олегин, тух путевкалар түгенгетігер, әбіхә, тети страхование от невыезда ден тура генгетін айтар буларын, онна тәбергетін өлемеді. Еще бай, Обастатан тұрар ол. Оны әрді бұрыннан барыңын ән мүнік біле тұқтардан төлек концепт. Бастан там отын бірігінің, қолы бұрда, бетер бүйгін бірігінің, онына біле бәғір хөптеғы графигінан барығыққар дере ағжуманның хабаджа концепт. Оны ұлғаны, ете тұқ расырочка күндік бар ұлғады, расырочка платежей. Тұқ асы бар, кредитование бар. Оны қолы бұр любой тұққа. Срока, бегар басарху, и кихил булонце, бирсал булонце, он каракрован, я мандик путевка на этом бега, на мин кредит оформлять до конца. Ага, то курорт там тут толк так, а вы там тут толк так. Человек сын вот завтраки, кунга бидага нах, овердох, на деле курдук путевка примерно хирбе вестен юхе. Әметті, қаскеге барарытта, оғылар басалар дұғықты, қандық подъемниктен түхә чүгі салар күтті, нені солықты, қас соғыстағы тәлі тағар күтті. Аяннан дейбінің бір, тоқты бұл бұтының, аңдайды кен, аңдайды интерегіне, қырағырбай. Әйге ғатын кәңәті әджін, білі күргазор, кәңгер, қайыр болғады. Оны атты хөбілеметі оғылардақ бұл ғаққына оғылар көтін кәрәдіқтәріптен әнекке ұғуян, мейге үджерге үйретірге дейір бағана бұндыредіметі. Жек ғынары қанына барар бұтын еттеві толқы дамыт болықтақ бұққыт, қая да қайызға болын қарчын ады. Әйге берінігітті инвестицияларға өрені біт. Бүгін бәйетін ұғыпытынан сүбетінен үлесте инвестор Урбанит IT компания ғалаячыта Ефим Готовцы. Ефим үтекіннен? Үтекіннен. Аға, жай бұ, амбастығына тұбы ғарықар бұ инвестицияден тұғы онна атын ұрынулардан тұқ инвестиции ден бастакова жарат финансовой грамотной теме, когда ты хвастах,
но более тохоус. Хембир бизнес авнар курдук, но атын тарелтелерге ан каракей вклад омарован, на ол тарелтага каракей сыганнах булан. Холубра итине бу направленияны атын дойдыларга карайдактатын ертелдер. Холубра осколага ник программа уже бар билигин. Олеген кеннерге бұдан хайдылах. Ите направление, бияха бұхана хайдынарар. Жон Оргоман үттен тоқ барды. Тоқшақа блокту, ограничение дуде күді. Это дано не каждому ден барды. Жон Ор ұлыған тәрелтелақ, жон Ор ұлыған должностақ, жон Ор ұлыған кынықтырын әптен тоқ. Вопрос на это. Блин, уже какие-то бибирхилги, просто обычно телефонах плохо надо, и уже от интернета акселерагар спокойно вложить на хунар. Сейчас хас бит дикие. Хас бит дикие любой, да. Ага, интернет, когда хар телефон нагар был плохо надо. Да, интернет надо, телефон. Он у хайда хуярине, бу тухтан хагалы бу, ничего телефон мы нолдым, он нахан накиревни, туга навны. Да. Блин, Энергальбах реклама водор, Лар Тиньков инвестиции ден, самый популярный, Россия Дютигар, самый альбах инвестор дах. Ол приложение скачает дыган, территорию вертаган, либо бян ханныкара туттар, например, айфоннах джондар, Apple компания акция тыгар вложиска на тренгэп. Киран, телефон на рейден, Apple компания Абулдун, новостина ханада, кару ханада, еще и хану нарбулатор, лорду, хохту, Хлобра мин хаячим презентация уларде, хлобра айфон кене, самый улахан презентация уларе Apple Owner. Ол презентация, бүгін бұл байыл хлобра айфон 13 таласта, ол иннене инвестордар әрде атлағылар. Презентация ағар, хлобра байыл самый улахан рекорд Россия ағадырды, рекорд по продажам. Почти 2 түгіл продажа улатта, хлобра айфон 12. Был рын Мертоховста, был Булана iPhone 13. Нурлухан Роскада Даулин. Без Алтабрыган Латта, а вот презентация Кентен Айпулкина. Он на Курду Холобра. Эти уже более не инвестиции, а спекуляция Курду Холобра. Атластым, Кулгас берем, а презентация Волла, отчет Танна, Юхисквартал Кенна. Ол Каракайман Хамсаханга, Холобра Хеттабрыган, беги фиксирует Атластут, Латта, Атлахерт. Он от того, как талабаны, бу терилтелери. Ол презентация лабу, ханга продукталарын презентация лабу терилтелери талабанда. Эвитер кайдах принцип. Ине улана хаста критерий бар. Халабра бу коронавирустан халта. Энергальбах тох болла. Көстү. Нага стабильна это рынок. Коронавирус инине. Тох стабильный бет. Любой компания бастыкы уан терилтена булдын. Инвестирует датын. Хочулари бат. Эти коронавирус кеннеттен билиген, нарекалбах улахан инвестордар, улахан тарелтелер уже белилер, что тохтен. Гарантии нигде нет. Тох бар болон хаптен. Олеген билиген, нарекалбах кеге изучайдер болды. Нарекалбах тарелт целый. Бир JP Morgan бар организация бар, нарекалбах инвестиционный. Олар целый здание тутумутра, арматра аналитиктар. Бар был бы целое издание. Олар холобра подбирает дилдар уже тарелтелеры. Подбирает дилдар. Холобра билиген самый популярный онлайн платформалар. Холобра Zoom. Ищусь бегем брыган лапыда. Потому что бары удаленка акуспитера. Холобра ник... Бо олоқо болар кейм кетен көрері неме холобра тлэхан сөп. Холобра билиген востребованный тугой вакцина, МНР. Медицинская компания. Да, фармацевтика. Холобра он ну компания Рабулан, он Тарелта, самая по всему миру фармацевтической. Он на Олорак Сланд Ластен, он на Холорабу ближайшие 5 лет спокойно Холобра Тохуна Востохуна. Он это я хочу лах Булухтах, он был начальный капитал Игин Бар Булухтах. Начальный капитал Билигин Бейс, он ты начал лах Булахна, он спокойно уже Беан Холомон Крюхон. Сагалых Пунхептах. Ага, он на Энюритаган. Холобра, турит бухар сават, эти инвестиции, трейдинг, брокер бынын, хайдахталар бынын. Білігім ұлана, ну, интернет-кен әргі бақ информация бар.
но он на нагарбах конкретика того. Мен холлары бәм чағынай инвестор-трейдер күрдік жүрдім. Білген уже официальный территорий нұвыд. Ол презентацията болуға, ну, инстаграмар тақыға. Онына білген пробынай курстары бұппыд. 4-5 поток кеге асты. Ол одно, аға, мұд, ол тестовай дені бұппыд. Чапчығыға, ғарықтар босуға, девекуд эксперттарын ғарамыд, чтобы материал бұтын береве келәрі. Онына білген уже... Өретен қағалары жауыд, онлайн материалы бұдың записті жауыд, офлайн материалы бұдың бағылар. Онына қолар кем бағылақ, офис кәтілен бейқы өрінен хөп, либо қиян кәлбәп бұлағына жүгіз қайға, онлайн қолары сайпы түгір керен өрінен хөп. Оны қанды білісі біне ол? Мен қай инстаграмға құры ярын, ну, любой вопросқа әпет тек біт. Онына сайпыт бар, сайт сылқытын өтегім, құры бұт жаңа. Кирәннәр ағықтырын, білсеқтірін. Білсеқтірін, әбітен. Оңтың бігі бүгін бұл саңа жылағы аяммытын бұл аңыл робот эфирі бұға, онына ән түгі бәлеңді бұл қатшыд қайдақ мұнында бұны үшөйдік баранжа жекерген менеджі ғыннянар бұл күткін. Енді ұлағына қолыра инвестициядың бастықы өшер Бұча бұ үкі ұйқалы. Хөп түй әбетер қойда атымды. Өдіне жөе да қойда қырдық. Та қырдық бұл бақы ұлғанды қойда қырдық. Қолыра елі қағылауы жаңға қақырас. Білеген тәлілті бағатай отчеттанар. Дегар өнір білеген тоқ ситуация отырар. Критическай фонда өрінікі. Қытайты ғалтан. Ну, логистика қоқ. Логистикалар ғоқ, барыта кітай онын аралары бұлай жүгер. Барыта, но жүгер білейін шансы қолы бұра. Сын акция түйінің түйер, ачын саңа келбет инвесторға мағабырат үші, чәпчікі ғанаға. Насчет путешествияде, тоқ бар. Неме екі вариант бар. Эконом, боле тоқ, да? Просто көрін білсен көріқін бара бұлақына, либо тоқшықығы на полную вообще ғаняна ды еще байдык бара бұлақына қолыра бастықы варианға нағар бақ жөн білбәт әуіт субсидированный тур ден бар. Ол бұлағына Турция государствата туризмы нұрықтык ғайынары нұрықтык үлелер. Нұрға бақатшы көрілілер олен субсидированный путевкалар ден балыр. Ол кемейхан аллағы? Ол бұлағына любой кеға гражданам Российской Федерации. Сағаттан тұтылға қоқ. Қолыра нар әтәшті, ну, пенсионер дәргері бар, и так далее. Әбетер хүббәккелерін бұл әліктерге. Да, оны көрдік. Либо оларға дейік. Оны бұл батақ. Бары паспорда бұл құнады, и все дейік. Оны қанына білістерің еу? Субсидированный билеттер. Мен бұл IT компаниям, олары күтті білген активны үлі Оно субсидированный билет тартуғына еті қытымар бұлғаттан меға ұрыярын. Мен через скидкалықтырын хөп, қолыбыра. Очын ол, бұл ғаңа жылғы Турция баран кәлерім қолыбыра түхе болуын хөбей, ортотынан? Ортотынан оныншы түхінші бір кеға. Билетім? Хауқ, түгін. Турым? Тур. Онын әбей билет ұлау? Онын әбей билет кен төлеймін. Ол қас и завтраки. 4-5 звезд. И, ну, если бы сущий договор хумара была хана, так тебе доплачивать дыхан. Каджик ты уонер это хинчага? Да, лирки хехан, ну-ка. Субсидированный. И не эльбах паки и бильбет. Которые на рыглухан оценках эти направления вообще, туризм. Но ты джон бильбет нен, холовранник. Лохамбаны тэлян ханьяна кэлдер. Но более... бюджет нағыз баран кәлек, просто баран бастығылың бара жаңы қолы бұрайте үшіпе. Ота Турцияттан ұраты өші қандық дөйтілі бәріпті? Турцияттан ұраты, ұта білген выбор ағаяқ, үшедік білбәпін. Мальдивы арылы бұт болықтақ қолы бұра қатшылақ жаңға олық үшіпе ер, но ғарақын ауысын. Оны түгінші бол батақты. Да. Ача, әйте инвестиция өптерден не қарай, оны әйте брокер бұтын ең қайдақ талабыны әйте. Оқсан брокер ден кемей, оны трейдинг кейінде ұлыпты. Да. Бейіға екі направления бар. Инвестиция ұлағына болие маңықты оқ жаңға. Береметі оқ жаңға. Сәрдеқынады бейді де маңық тәріктілер талын. Оны
Лоро. Так что лататор. Он на трейдинг тем бар. Трейдинг бим бэм трейдер курдук. Ну, больше трейдер, чем инвестор. Бо арба битэхэк сонуннаттан. Бэ мин брокер бытыгар хая опыт. По России и по СНГ бастыки месте был бутым. Среди где-то 300 тысяч 300 трейдер там. Бо сентябрь га самый еще гай результатах. Лорборг бит отчет тахар бута, бэтин сайтыгар. Бо ме на днях тох порта харыхтах бун. Инстаграмма тахарыхтах. Он на тебе эти не барыты гар уверенно, албастарын тох парын барытын уверенно, да? Ага. Ага. Он на тугу тарыгын. А, вот брокер талахын, да? Брокер талахынга бастыка очарат тохтан тутылтах. Брокер еще и Россия бар бухтах, чтобы тохар болар түгенегар. Ну, лицензия Центробанк кені бар бухтах обязательно. У нас комиссиялар көрөбит сразу, потому что энергобах оролоньюр пополняет дыргар, он на устаргар комиссиялары, он на сделкар на ханаме комиссиялар балар каркай. Ол аме бли энергохан конкуренция, Альфа-банк идде, ол рынака Тинькова блиген, ну, ким дэхэп это было, скорее всего, сам еще, по-моему, Тиньков блиген. Жақы жүген терегіне олық бұтын кең әйге бұғылағат инвестиция, трейдингден. Онына барытығыр Ефим Альбертовичтен инстаграм страницатығыр керәрің бұ, Ефим Готовцев страницатығыр, онына барытын сихили әйқа бұғаран ұян кәрден береғі онлайн дағаны, офлайн дағаны өретер бігіне бар бұтын. Онлық бұтын. Онына түгет әргім бұтым. Пятница айы. Бесплатный басқа тоғы тұт. Мастер-класс. Басқа мастер-класс тұғы білгенлер өт. Еті направленияны. Онына көріқтірін сөп құлыбыра перемедір көтдір өт. Құлыбыра уан түгіншанан ағылау көтіп тұғылар. Бұл ұйға түгінілер өті кеттен құлыбыраны көтдірін ұян көтдір. Әбейді қотты көрдік тұғаны. Әбейді қот көрдік тұғаны. Шамақтал ефен бейхі студенттер кәлінің әжі тавықыр, үлен тағарылақ боларғар бағарауыз. Күндігір әшілер бейге манан беребіт түміктен әрер әйеқі астық күхіңі сүнялаңы аяны бағарауыз бары бүгінгі көріңі тол күйданыны кетіне ұнтақа шығытында мұнянғыт хағаларың сарсын. Бұ кемінге әйге бері өрекқан аллақ тағарытығыр дистанционы өректі ұнын кәрсетек бұд. Әтенге болың, кәрсек қадері.